Бага премьер министр Галина Данчикова рабочий сырынан лёхме лугар улелете. Бу сыры черчитнен салаячы. Үнкүргэ санаяқтаққа лёхме куратыгар сырттан поиск хайстыва бағаналарын көрді социальный объекттер труптарын сыналатай тени таханан кадрдар бөлімнехін бу фрогнан муньяк болдан. Поиск хайстыва 1990 сыллақтан улелер. Жахимене бейхи у населейхіне ёқуму юга республика тораақтаққа опсай көрдерүтін куарар. Бұл әме түхеді ардақтақ күннер тұғдалар поисктар 510 тонна торақтағы, 10 тонна кондикорманын бәлемнен тағары ұқтыра. Галина Данчикова сетігілі қайыстыбаны тұй қайыстыбатын техникатинен қатшерге жағыл берді. Онтан рабочий бөлек үнкүн селенетігер 204-дан ұйынник сүйіген аммут қотан тұтудын көрді. Лехме қоратығар аптекаға салжан М. Том сынатын өреттелер. Онтан олықтақ техникумға кадр бұп пұрғынан мұннақ болды.